من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. 2018 год вара, август бутт бара. ХӀара видео, иншааллахӀ, шен заман чохь ерзар ю. За грузинское событие ахча хьаэцна болу наха, валлахӀи, цу ахчан декъахь волу стаг а цхьа а алсатехь ву шуна, и хууш верг а, и тӀевахийтина ахча хьаэцийтинарг а алсатехь ву шуна, курсе ву шуна цхьаъ цига, алсатехь ши стаг ву шуна цу декъахь. Вай кхоьллина АллахӀора бакъ ма ду иза, со кху чу дӀа ца кхалхахь, АллахӀо церан цӀераш гучуйовр ю, иншааллахӀ. ЖамаӀатехь бу бохуш нах ду шу, шуна и хууш ду, ас хьо мила вуьйцу хьуна хууш ду, валлахӀи. Юха тахана Рамзан Кадыров боху хеча хьоьга цхьа хӀума эр ду ас. Со Ибрагимов Мухьаммад ву, со Абу Хьамза малыш хьаьшта. Суна хӀинца теттина хӀуманаш язъяйта ду ахь, кхетий хьо? Хьо хеча ю, кхетий хьо? Тахана хьан хечин задача кхочушъеш лелла вац со никогда дуй, кхетий хьо? Путин нижнее бельё ю хьо. Ткъа Турлаев ша хьоьга цхьа хӀума эр дара ас. Масхадова къонахий охранехь а волуш, и окружениера аравоккхуш, ког баьккхина ву бохуш цхьа ларам лелабора ас хьоьца дуй, Аллахь тӀемало лелла кхара аьлла. Амма хьо таг йоцийла хаьа суна, кхетий хьо, хьо таг елхьара, хьо борша елхьара, къонах еллар тӀе аьлла, хӀума хьо елхьара ду, хьан да вийна волу Путин вуй, цуьнах дӀа а кхета, вен вийна хьан да дуй, хьуна тӀехула вийна ву хьан да, кхетий хьо. Хьан да вийна волу кафир дӀа а кхетана, хьо лелар яцара, хьо бийча ю, кхетий хьо. Хьан къонах а, таг а хьо елхьара ду, ас хьоьга ала а аьлла ду, со чохь волчу хенахь а. Со зоне достигаемости бен къамел дийр долуш вац, суна осал хӀуманаш ма йийцайталахь аьлла дуй. Суна хаьа дуьйна, любой осал хӀума хьоьгара юй. Кхетий хьо, хьайна мотт хьекхархьама, хьо любой хӀума хьан деш ю, хьайн са кӀелхьара даккха лелаш ю хьо, кхетий хьо. Тахана Делан мостагӀа ю хьо, кхетий хьо, Рамзан Кадыров борша яц. И къобалъеш ерг лорд, патриот, шу кхахьпеш ду, кхетий шу, шу кхахьпеш ду. Тахана аша со дуьнен тӀе мел долу хӀума язйийр ю, аша бусалба наха язйо бохуш суна. За грузинское событие ахча хьаэцна болу наха, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цу ахчан декъахь верг цхьаъ алсатехь ву шуна. И хууш верг цхьаъ а, эмир а волуш алсатехь ву шуна дуй. Ас шу цӀераш юй, иншааллахӀ, озвучено хир ю шуна дуй, иншааллахӀ, со кху чу дӀа ца кхалхахь. АллахӀо со кху чуьра араваккхахь, иншааллахӀ. ХӀокху австрийский спецслужбано, иншааллахӀ, со Австрехь дӀалечкъина къамелаш дан, и Австрехь азулиеш вац со. Австрино, иншааллахӀ, со дӀа ма вахийта, зоне достигаемости Рамзан Кадыров, хьо гӀаз юй, ас хьоьга дӀабоху хьуна. ВаллахӀи, сийлахь АллахӀана тӀетевжина ву со, хьасбуналлахӀу ва ниӀмал вакил. АллахӀ кхачаме ву суна. Делан мостагӀа Петропавловке гӀой, Ясагов Ӏумар, Ясагов Ӏадлан, Ӏусман, уьш ма байалахь. Уьш, со церан вац хьуна. Со Ибрагимов Мухьаммад ву. Со шайхил къонахой бац уьш. Кхетий хьо? Мунафикъаш ю уьш, кхетий хьо? Оцу Ясагов Ӏумар Актюбинск детдоме хьаэцна ву со, кхетий хьо? Актюбинск хьо жа тӀехь волчу хенахь. ТӀаккха ахь суна тахана къотӀалла вина бохур ду ахь, кхетий хьо? Далла дона, къотӀалла вина со вац, Путинах вина хьо ву, кхетий хьо? Ткъа Европехь юха а дӀабоху аша, хӀай уммат, бусалба нах. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, кхетам болу бусалба стагана хаа дезаш ду шуна. Кафирш хьалаьцна волу стаг, ша бусалба стаг. Кафирш, любой наркоман хьалоций, хӀара доза ахь тоьхна-кх аьлча, ша ца тоьхна, ахь кӀелхьарвала гӀертий? Шен хан кӀезиг тохийта гӀерта-кх. Аса судехь хьаллаттина за Грузию видео яра. Доккхас къамел деш видео ю сан мер кӀел етташ. За грузинское событие дона. Декъий ду суна юьхь тӀе детташ. Рамзан Кадыров законно избранный паччахь ву боху австрийский прокурора, судьяс. Ткъа Эмират Кавказ наравне с ИГИЛ ю боху. Ас тӀаккха суде дӀа а хӀоьттина, хӀун ала деза ас? Вехкина ву со, наручникаш тоьхна ву со. ТӀаккха ас элира шуьга нохчий аьлла, хьан деза дӀа совца, шуна хӀунда ма хууш дац. ТӀаккха соьга къамелаш ду, къамелаш суна окху чу волу, пока со къамелаш йийца, хӀуманаш дийца ца лаьа суна. Окху чуьра АллахӀ Дала сан рицкъ арадаккхахь. Вай Рамзан мел зе дина, вай цу кафиршна, мунафикъашна мел зе дина. Турлаев ша хьо хеча юй, хьуна прекрасно хаьа дуй, шу эвлаяаш, шу устаз, шу молланаш, вай шуна тӀера мел дӀаделла дуй, хьо дӀакхетта йолу оцу хечеш юй, церан тӀера вай мел дӀаделла хууш ю хьо, кхетий хьо. Суна къамелаш ца яйташ Ӏад ду хьо, кхетий хьо. Хьо таг борша а елахь, кхетий хьо. Тахана хьайн ловлиста къонах ю боху хьо. Со мичахь гучувер ву ма хаьа, иншаллахӀ, хьан тӀе яхкайта дуй, 30 дуй. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ас АллахӀ чӀагӀо йина ма боху, со цхьа тӀе вогӀур ма ву шуна, любой метте. Один день родился, один день умру, со гатдеш вац. Окху новкъахь дӀакхалхалуш сатесна лелла а ву, чекх а вер ву, иншааллахӀ. Тахана бехк боцучу нах ца хьийзош, шайн дов долчун дов листа. Голубой Европа тӀехь дӀа а лечкъина, шуьцпрограмма тӀехь а лечкъина лелар вац, иншааллахӀ, лелла а вац дуй. ХӀокху жуьгташна тӀехь а лечкъина, шу кафиршах лечкъина бу. Иштта хилла дац, хир дац, иншааллахӀ. Вай царна дӀакхача дезаш дӀа ма кхузахь ду вай, ду ве аьлла. Са гатдеш вац дуй. Тахана бусулба нахе боху ас юкъа къаьстина. Сийлахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис девзаш, Къуръан аят девзаш бу бусулба нах. Хьадисашка ладогӀа, Къуръан аяташка ладогӀа. ИншааллахӀ, шайн заманца хуур ду шуна, иншааллахӀ, ша дерг а дуй, подетально дуй, валлахӀи, хуур ду-кх. От первого, Гуьржийчохь перво дуьйна хьан тӀе кхоьссина бара и некъ. Перво бехке винарг мила вара, шолгӀа бехке винарг мила вара, ша дерг а ду, под конец хьан дина ду. Ахча хьан эцна ду, ша дерг гучудер долуш ду шуна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дукха дуй шен заманчохь. Тахана дика ойла е, хӀай уммат. Цу боьху кафирш, аӀузубиллахӀ, Дала лардойла церан стаг, цара 17 стаг чу ца ваийтина, оцу стаг цара кеман дегӀана дӀавуьгу ца веза шайн стаг хьан ваийта аьлла. ТӀаккха Европехь со къийса а къуьйсуш, со паспорт дина дуй, хӀуманаш ма дийца, ма леладе хьашт доцург ду. Со шу цхьа а вевзаш вац, кхетий, цхьаьнца а гӀуллакх а дац сан дуй. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дац-кх дуй. ТӀаьхьаш къамелаш а ма е дуй. Дуьйцуш дерг юьхь-дуьхьал дийца дезаш долура мо дуй. Ас Кадыровга дӀабахо, те борша а яц, кхетий. Ӏа видеош гина суна хьан дуй. Дукха хьоьца хьоьжуш бала а бац, хьо хьаьжча цхьа пайда эца хӀума яц хьо. ДӀасаийдира муджахӀидаш хьайн, ца ийдира. Хьан хечеш ягайнарг со ву, кхетий хьуна, хаьа, хьан молланаш и билеташ эццаг ву. ТӀаккха чуьйре эвла. Хьан минтишна ду, хьуна евзаш ю тадиг, кхетий, хьайн шайх хетта дуй, ас хьайна. Шамиль цу хьалаваьллачу хенахь, шуна тӀера мел дӀаделла ма хаьа хьуна, после Бакуева дуй, цу хьалаваьллачу хенахь. Ахь со Хасавюртахь хьийзавина, со дӀакхеччал тӀе, ахь шу мел яйина ма хаьа хьуна, ублюдкаш дуй. Дохко ца ваьлла, алхьамдулиллахӀ. ЦӀераш йохуш дуьйцур ду шен заман чохь, кхетий хьо? Хьо зуд ду, кхетий хьо, Путине зуд ду хьо, кхетий хьо? Тахана, цу зудах ма вецца со дуй. Блядь, Путинах ма вецца со, кхахьпа ду Путина ду, кхетий хьо, Кадыров проститутка ду, кхетий хьо, Рамзан Кадыров.